et pinsan a rui palmipedo de Borneo, que é un animal endemic de la meitat sud de Durban. Pas era bilo de Durban en Africa del Sud, mais et vilatge astaraquès de Durban, en Gers. Com era part mage des animaus de la sua espècie, que porto en su nom io culu qui nos trobo pas en loc sus el plimatge de l'animau. Naulius e pinsan a rui palmipedo de Borneo, nei pas u palmipedo vertade tapoc, i per estar perat pinsan, nei pas u pinsan. Aquest nom cu vienere du caçador local tornant de quauque mercat pla rosat en Armagnac. En efeit, et pinsa a rui palmipedo de Borneo per sembla hero a u pinsan u cucut, u memo u opigo, que en feit u reso local de porc, cum addeschon entene et su cant i et su siula. De tero reso de porc magre, et villages que heniu sausisu non sun fiers cum si et rei us garrese eras aucos. Aucos qui san deja pergudos desempus bero pauso.